6 декабря во Дворце культуры поселка Сейтлер состоялась конференция представителей религиозных общин и имамов района. В мероприятии, кроме представителей общин, также приняли участие муфти мусульман Крыма Хаджи Эмирали Аблаев, его заместитель Айдер Исмаилов и председатель регионального меджлиса Мустафа Салманов. Целью конференции является систематизация и оптимизация деятельности мусульманских религиозных общин на местах и обсуждение актуальных вопросов, связанных с жизнью мусульман района. Мероприятие началось с дуа, который был прочитан муфтием мусульман Крыма Хаджи Эмирали Аблаевым. После дуа муфти Крыма рассказал участникам конференции о деятельности Духовного управления мусульман Крыма, а также ответил на интересующие вопросы мусульман региона. В частности, вопросы строительства мечети в некоторых населенных пунктах, оформления земельных участков, ввода в эксплуатацию уже действующих мечетей. Сотрудник муфтията Руслан Абдуллаев пояснил функциональные обязанности имамов и членов религиозных общин. Кроме того, он отметил, что для получения максимально положительных результатов членам мусульманских общин необходимо тесно сотрудничать с членами местных меджлисов, исполкомов сельских и поселковых советов, а также с депутатами. Он также отметил важность разделения функциональных обязанностей между этими структурами, что позволит добиться положительных результатов уже в ближайшем будущем. В завершении конференции муфти Крыма представил присутствующим нового председателя религиозных общин района. Им стал Рустем Темиров и нового имама района Куртнеби Музафарова. Хаджи Эмирали Аблаев пожелал успехов в работе председателю религиозных общин и главному имаму района и в честь назначения вручил имаму атрибуты духовнослужителя – сарык и джуббе, головной убор и верхняя одежда у мусульманских религиозных деятелей. Муфти также поблагодарил всех имамов, членов религиозных общин района за преданное служение крымско-татарскому народу и всей мусульманской умме, как района Сейтлер, так и всего Крыма. Новоназначенный имам уверен, что только в единстве можно добиться определенных результатов. Seyitler cemaatine, bütün rayon cemaatine de mende cemaat birlik bolsa, şularnı er vaqıt bayramlarımız bir bolsa, kelişikli, kelişmegen, mana bu bir kün aldın artında degen laflar bola, şu şeyler bolmasa, bek güzel olar edi. Men endi şu işlerni boynuma alaman, yapmağa, işançlarnı bacarmağa da tırışacaqman. Qısmet etse, cemaatmen müftiyatnıñ arasındaki bağ olıp çalışacaqman. Муфти Крыма выражает надежду, что имам и председатель общин смогут наладить работу и добиться успеха в ходе реализации религиозной деятельности в районе. İlçelerimizdeki, rayonlarımızdaki işlerimiz dini mevzularda bunu biraz da aktif ve çok geniş manada dinimize hizmet ve dinimizin inkişafı için, milletimizin inkişafı için çok bir ciddi manada çalışmaktayım. Evet bugünkü bugünkü toplantımız bu 13. toplantımızdır. 13. rayondaki rayon imamı ve din cemiyet reisinin tayin etilme toplantısı, konferansası geçirmek geçirdik bugün. Orada da rayon imamı ve din cemiyet reisi tayin edildi. Umarıq ki, ögümizde gelecekteki yıllarımız ve günlerimiz, aylarımızda güzel bir çalışmalar, çünki rayon imamını oranıñ molla olan kişiden bir insanı tayin ettik ve din cemiyetinde rayon oradaki yaşayan insanlardan reis, din cemiyet reisini tayin ettik.